Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Gagayam kan ka YouTube, ti Ferds Caballero YouTube channel, kat adaan itan iti 60,000 subscribers. Kat kang runana pagyamanan tayo ti Apo Ana Marsua, kan syempre, da kayo anayat amang tartarabay iti channel tayo. Gapo iti daytoy papagayam, padaanan nyo dagiti papremyo nga ipaay kada kayo ti Ferds Caballero channel. Awan ti sabaling aramida nyo no saan ati mang tarabay kadagiti sumaruno nga uploads dayto ya channel. Tapno maamuan nyo no kasano ti mga bak iti load kan cash prizes. Agtultuloy nga rod papagayam kan kakabsat a suportaran nyo dayto ya channel. Tapno mga bak kayo iti papremyo. Agyaman kami kada kayo amin. Please don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the notification bell. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan asatur at taga Ilocos Norte. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Amelia Santa Ana, Ma Fay, Jen Pablo, Ariel Kilang Tanya, Gemma Gabuten, Vici Maresio ken Meta Fernandez. Kanagyaman kami mutkan ka pagayam mi Adenis Quiñones. Makablaawan pa iti Imbat family ti Kawayan Isabela ken Gaho family ti Solano from Anajin Imbat ti Singapore. Shout out pa kada Kendrelyn Ann Wansi, Jasmine Rivera, Chodora Manas ken Fidela Singson. Shout out kada Zenaida, Denden, Michelle, Manang Inday, Mang Benigno, Jo,
Joseph Tipos ken ni Dol from Jan Rabanso, ti Magsinggal, Ilocos Sur. Happy birthday to my son, Jericho Kakayan from Papa Pedro Kakayan. Makablaawan pa ti Dakiwag family, especially Mama Marie kan Papa Eduardo, kan Nanay Anastasia, iti Marasat Pequeño, San Mateo Isabela, kan ni Papa Ismael Dakiwag from Levi Dakiwag. Happy Fiesta kadagiti kabarangayak inton April 24 kan 25 ti Talanna, Solana, Cagayan from Ronel Fernandez ti Jubail, Saudi Arabia. Makablaawan ti Malamog family, kastamo ti Bunsumi a graduating into next month di Taapayaw from Jane Carmelo ti Bugoy, Cagayan. Anak ko ada gracias kan Ronaline, kani Mrs. ko ani Arlene Medina di Talingo, Solana, Cagayan Valley from Ronald Medina. Shout out pa kada Ray Mina, Elena Antonio, Shah Ramos, Marie Claire de Jesus, Yatsky Casey, ni Sniper 29, Revelina Riñon, JB, ni Emma Cardenas, kastama ta makablaawan ni Leonora Bautista, Rodalina Sagid, Rosemary Villaseñor, ni Sirib ni Ilocano Channel, Gina Datol, GRBs, Linda Pasyon, Mafe kan Roda Ramos. Kumusta kayo amin, papagayam? Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Sator. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Sator, taga Ilocos Norte ak Manang. Daytoy a drama ti kanayon mi adengdenggen nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. May saak kadagiti nakaro ang nagliday idi kalaat asaanen amang mga gandaytoy a drama manang. Naimbaglaengen ta naibaga kanyak dagiti kalugaran mi nga adagaya man daytoy iti YouTube channel. Ket idi nasapulak nag-subscribe ak adagos iti channel yo tapno manggagak amin a maipatangatang apakasaritaan a makaitad adal ken linglingay kadagiti padak anaayat adumdumngeg iti daytoy a drama. May saak a retired school teacher manang ngem napasamak ti padas ko ken isalaysay ko idi sa anak paylaeng a nagretiro. Kaitabtabon la idi daydi minyang nga asawak. Sator, naitabo na ni Ipag. Wan nga rod manang Clara. Agyaman na kiti kaadayo. Nakapanawon dagiti nakipamunpon. Datayo laangan tinabati dito'y kampusanto. Saan tayo kadipay apumanaw? Kaya't ko pa'y tagtalinad dito'y nakaitanuman ti asawak manang. May kawak lakit ti kawanan. Agmay-may sa ako ni Jibalay. Narigat gayam ti mapanawan nang runak at awan anak me. Dimtengan ti naituding agundaway ti panaginanana sa tor. Nabayag matbasit a nagsaksakit. Naipaay mo amin a panang taripato ken kuana. Naiparik nampay tinalaos a panang ipatag mo ken kuana. Itilasod tinaunday a panawen a panagsakit na. Wan matkit di amanang. Awan mat siguro ti makunaan na kanyak. Ngam iti biyang ko. Talaga akailiw kung tuunay ti asawak. Kabaalam ka di ti agmaymay sa idibalayaw. Sapay mangisursuro kapay laeng. Saan kapay ang nagretiro? Kabaalak manang. Napigsaak pa'y. Kanamo kababaan iti panangisurok. Mailiw-liwag ko ti ipupusay ti asawak. Ay nasaya at matkit dinukasta.
Masapul nga agawid kami mo't ni Barrio. No adda parikot, umawag ka laang kanyak. Wan manang, didak pakadanagan. Jak tuliwayan ti umawag kada kayo. May sa akong dito'y balay. Talaga may kawak. Mano atawan ada kami lang kaniminyang tinagkadkadwa. Gaputasaan kami mat anaparaburan iti anak. No bay kasta. Saan nagbalin atubang dayjay? Tapno saan nagbalin anaragsak ti panagdanami. Naimbag lang ang tamang isursuro akpay laeng. Babaan iti dayta. Maliwliwaak. Kat saan ko unay amarik na ti kinaawanan ti asawak. Nang runa no adda aki di pagadalan. Nasken ngagbalinak anat ibkar. Masapul nga agtultuloy ti biyag. Tamok. Sa di naman tayan itanimin niyang naragsak na ijayan. Gaputan na kainanan. Kalpasan tinaunday apanawan apan na kaidaalit na gapu iti sakit. Hello manang, nakaawag ka man. Wen ading ko, takayat ka kumustaan. Nagruna katag may sakan di tabalayo. Nasaya atakmot manang, di nakpagdanagan. Napigsapay to'y kabsat mo. Ay, nasaya at matlukas ta ading ko. Ay, wen kayam, at ako maising-asing ko. No, umanugot ka lakit di Anya day tama nang. Amumbot nga agab-abang di ka anakam dita sentro, taas asidag iti pagadalan. Apay no umay la makipagnaedan dita balay mo, tapno adakad kaduam dita. Ne, huwag ngagpaiswan niya. Di kad nasayat no kayat na ti makipagnaed kanyak. Total, agmay saak meten dito'y balay. Ay, kayat nalaunay ading ko. Isupay mismo tinang ibaga, tapno adda ka numang taripato ken ka. Mala, ibagam nga road ta umayen dito'y manang. Ta isupay mo ti pagabang yo. Dito'y latan nga agnaed ti kaanakak. Naimbagngal daw yung uncle. Kastamot kan ka barok. Naimbag taadakan. Wan uncle, imawag ni nanang kanyak. Kaya't naibaga na nga imanamong kayo iti singasing ko. Makipag naidaklangan dito'y balayo. Total, agmay sa kayo mutan. Kantap na da mga sikaso kada kayo uncle. Nang runa numapan kayo mangisuro. Ay na, pagyamanak unay ti kasta ka panunutam, Rodel. Narigat at talaga agmay sa kaanakan. Nang runa kat talaga adyak na iruam. Di kayag danag uncle. Itatada akong dito'y. Maasikaso kayo na naimbag. Ken, agyaman na ka talaga uncle. Dumakdakil ti gastos. Nang runa tadanda niya ako nagturpos. Iso adakil ti maimpad mi. Tadya ako nagbayad iti boarding house.
Di kaagdanag barok. Itataadakan ditoy. Siya kunti mang paadalkan ka. Ha? Siya kunti agbayad ka dagiti. Masapul abayad ang medyo pagadalan. Talaga, Uncle? Wen, kaanakan. Sa dino pa'y kumatipang ipayak ngay iti matmat gadag. Kitawan mat anak mi iti day di antame. Agyaman na, Uncle. Maragsakan lakit din ni nanang iti day ta numaamuan na. Kaya't ko ang makaturpos ka kaanakan. Edi kasta, maipaayam to iti narimat a masakbayan, tibuklem a pamilyaw. Nakipagnaad nga rod kanyak ti kaanakak ani Rodel, bayat ti panag-eskwela na iti kolehyo manang Emmy. Tangay awan metten ti paggastusak, iso asyakon tinang palepas kan kuana iti kolehyo. Ni Rodel ket anak ti kakaiso na kabsat ko ani manang Clara. Napatagak unay iti kabsat ko, gaputa ison tinang padakkel kanyak, sipud pimusay dagiti dadakkel mi. Napalalo nga rod aragsak ko, gaputa sipod imay nakipagnaed kanyak ti kaanakak, addan mangas asikaso kanyak, nang runa no kasjay asumre kakon iti pagisursuruak a pagadalan. Nadaras a naglabas ti aldaw, aging gaadimteng ti panagturpos ni Rodel iti kolehyo. Laawan kay ti panagturpos mo, Rodel, kaanakan. Agyaman na, Uncle. Dakil ti tulong iti dayta panagturpos ko. Di mon panunutan day di, Rodel. Apag isong agturpos ka, isumatan ti panagretirok. Wen nga rod, Uncle? Panawon matan tap na ginanaka yun. Enjoyin nyo matan ti biyagyo, Uncle? Kasta talaga ti plano kaanakan. Hanggang amangan no may kawaak tumanain. Gaputa, at daak tulatan dito'y balay. Wen gayam, Uncle? Itatanagturpusa kon. Agsapol akmatan iti trabahok. Tapno, makatulong akmatan ka nanang. Ay kat uwan abarok. Kat no anyaman ti agbalin a desisyon mo. Di nakpampanunutan. Kabaelak ti agmaymay sa. Sigurado kayo, Uncle? Wen, kaanakan. Saan asyak tagbalin atubeng iti panangragpat mo iti anyaman nga arapaap mo? Uncle, inawagan na kung timay sa akumpanya nagaplayak. Naala ako, Uncle. Ay, maragsakan paraken ka, Rodel. Barok. Isu na lang, Uncle, tayo di Manila. Kapilitan na panawan kayon. Pasensya kayo, Uncle, ha? Ay na, kastay na kunakon. Di nakpagdanagan, Barok. Kabailak tag may sa. Ngimsa na bali, Uncle. Takanayon kayong tong awagan. Ken ibagak ka ni nanang, taumay na kayo sa rungkaran. Amokmat kita di na kayo baybayan ni nanang. Katalaga met, Barok. Basta, awagan kayo kanayon, Uncle. Ken awagan nyo kanayon ni nanang, Nadarumso aparikot. Ken
Mabalin niyo matin tagbakasyon ni Baryo, ta nagretiro kayon. Wen, kaanak-kaan, mapasama kan amin dagita. Basta agsingsing pat ka iti papanam, di mo baybay-an ta salun at mo, Rodel. Uncle, saktirong bang amang ibagay ti kasta kada kayo? Agannad kayo kanayon. Laglagi pa nyo. Saan kayo nga umububing? Iso nga anadan nyo dagiti garaw yo. Tapno maliklikan nyo ti saan anasaya at amapasamak kada kayo. Hello, Manang. Hello, Sator. Kumusta ka? Nasaya at lata, Manang. Di nakpakadanagan. Ay na, pasensya ka na. Tadyak pa'y lang makapasyar di tayan mo. Nagadumot nga men, dagiti asikaswan ditoy. Kun saan basta-basta mapanawan dagiti dingwan at arakan ko. Maawatak, Manang. Awan mo ti problema ditoy. Di kaagdanag ta awan ti madi a mapasamak kanyak. Kan nasalun atak pa ilaeng. Si kakit di ang mga numabambanog kamat dita. Narwa makiti trabaho adin ko. Amumot da ita. Nakarkarong agsakitak no awan ubraag. Ay uwan kayam at ipadamag ko kan ka sa tor. At the nobya ni Rodel. Kaupisinaan na kanaw. Ay, di kad nasayaat. Abangan no agpakasarkan tumatan, Manang Clara. Kunak nga rod ano ka ba ilandan, agsimpadan, tapno makitak mo't kan ate agbalin nga apok. Apot ako na mo't Manang. Ay, ayun mo't alas sige, umawag ak tumanan Agannad ka dita, ading ko. Wen, Manang. Katagyaman nak, tayo mawag ka. Apay, anya tinapasamakan ka sa tor. Imawag kanyak ni Rodel. Agsakit ka kanaw. Iso nga imbaunnak nga umay mangkitaken ka. Ay, jakman mo, Manang Clara. Klaat na ito ang napasamak. Dandan ni jakmutan makatakder. Nasakit unay dagit isa ka kiso ang marigatan nak ato makder ken magna. Kung nati doktor akim maro ka no ti arthritis kao. Ay na, sapay agmay may saka ditoy. Kasano ka nga rod ang makagaraw ngay? Dahil tangarod ti problema, Manang. No talaga ka no, adi mo kabailaan ko na ni Rodel. Makipagnaid kalakanon kadakwada. Nay, kasano ko maamapasamak dahi ta kat adadamat iti Manila? Nagpa-transfer dan dito lugar tayo. Adamat na alada apagyanan da iti sentro. Isuda iti Nubiana. Nay, kastaya. Saan namot nga binanasasaw kanyak da ita, Manang? Umalis na paila ang intun umay a Domingo ading ko. Ijay ko mabalay ti pagyanam. Ang adayuunay ijay baryo. Ay, Imbang ijay sentro, taasi nagpay ti ospital apang itarayan daken ka, no kumaro ta sakit mo. kayat mo asawan, Manang. Agdenden nanda Rodel kan ti kaayan ayat na. Di pa'y nakababainan no makipagnaedak kadakwada. Day tangarod tibilin kanyak ni Rodel. Kat kabayatan ka no, adida pa'y nakaalis. Agi anak pa'y laang ditoy, tapno ada mga sikasukan ka. Nakababain pa'y kit din kada kayo. Pati na kayo kat maistorbo na mga sikaso kanyak. Basta day tatibilin ni Rodel, kat di kan agkad-kad pa'y sa tor.
Idi nagsakita, narigatan akman ng Emmy, ngam kinabailak ti amin. Agingga adimteng ti gundaway, at talaga adjakon kabailan ti agmay maysa, gapo iti sakit ko. Naimbaglaangan, tar na iranaan na i-transfer iti lugar mi da Rodel, kan tinobya na. Iso anakipagnaedakon kadakwada. Diyak ko maumanugot, tamabainak, nang runa kat diyak pa'y am-am mo tinobya ti kaanakak, akadandan nana. Ngam awan ti maaramidak, taimay naksinukon ni Rodel, tapno makipagnaedakon kadakwada. Uncle, manipod ita, dito'y kayong nagnaed. Ayawon gayam. Iso ni Aya, tinobyak. Naimbagngal daw yo, Uncle. Ay, kastamet, balasang ko. Ni, pasensya kan ata, ag naedak ka no, matan dito, ko na ni Rodel. Awan problema iti dayta, Uncle. Basta maanusan nyo lakit, di dito pag naedan tayo. Ay, uwan, balasang ko. Basit lang ti pag naidan tayo, Uncle. Sana kas iti balayo ang naglawa. Diyak itulok ng agnaid kayo ijay. Tamok amarigatan kayo ng agmaymaysa. Iso adito'y kayo pa'y laeng. Sana bale, tada ni Aya akadwa kamang taripato kada kayo. Ay, agiaaman ako unay, Rodel. Kastamot kan ka, Aya. Naibaga kanyak ni Rodel, ada kayon titimakder nga amana si pudpimusay ni tatang na. Iso adi kay madanagan, Uncle. Taripatwanda kayo dito'y anasayaan. Aya, sapay ko matamaan usam na Uncle Nasingpit na Uncle sa tour. Iso na lang ta nagsakit ngamin, kat talaga amarigatan niyag maymaysa. Awan mga sikaso kon kwa na. Talaga ka di ada kayo laangan ti pamilya na? Awan anak na? Awan, Aya. Iso akasla siya akong ti anak na. Manipod nagnangidak iti balay na. Dakil ti utang ko anay bag-anakam kan kwa na. No saan nagapukan kwa na, amang ano jak nakaturpos. Di kagdanag, Rodel. Siyak ti makaamukan kwa na. Dumtang to dagiti panawe na mapanak ag-inspect ka dagiti branch tayo. Iso asikan to pa'y lati makaamukan kwa na Nang runa no kasi anaskan ni agtalay na idak iti branch tayo iti sumagmamanungal daw. Wen, Rodel. Awan ti rumbang apagdanagam. Uncle, saan nga agawid ita ni Rodel? Isa makaamu kayo pa lang iti bagiyo, Ada makandita ref. Kabaulan nyo pa imot siguro ti agluto iti kanin nyo. Ay na, pasensya kan Aya, balasang kong talaga marigatan na katumakder kan magna. Kimaruman gaminan ti sakit ko. Adami nas ka napapanak. Alangan mo't ngay bantay ko ti bagik kada kayo. Sige nga, Rod. Mangibati aklangan iti kanan nyo inton aldaw. Ay, agyaman na balasang ko. Nakalivak iti sumagmamanong aldaw, taadamot naskan nga asikaswek. Isa masapula tulungan nyo mo't atabagiyo. Amo yung mo't ngawan babaunan dito balay. Ay, sige. Di nakpagdanagan balasang ko. Mapankalatan iti papanam. Siya akon ti makaam mo dito'y balay.
Ngamawan pa ilaang ni Aya. Sa dinungatan tinapanan na. Apay nga aging kaitakit saan pa ilaang anagawid. Ni Manang Clara ti umawawag. Hello, Manang. Nakaawag ka mat. Takayat ka mo da kumustaan. Kumustan tirik na mading ko. Kaslaki maruman nga rudan, Manang. Diyak manan makapagnakan makatakder. Marigata na ka talaga. Ay, kastaya. Ay na, masapol man siguro na mapan ka ang pa-check up. Ay won, nagpakadagayam kanyak ni Rodel. Saan ka no ang makaawit, iti sumagmamanungal daw. Tadanas kan nga asikaswan na iti may sa branch da. Nila ang gayam ayat ikaduam dita sa tor. Wen, Manang. Nang rabi ka ka din. Ay, saan pa'y, Manang? Jakmat ngamin makatakder, ama pan agluto. Isungaur uray ka sumangpet ni Aya. Anya? Nay, rabi una yan. Saan pa'y asimbang paut? Alas Jason, iti rabi ingam di ka pa'y nangan. Ay sus, mabisinan kan Saan abalit ang nangaldawak mo't? Ada imbati na pangaldawak. Mas daawak mo't nga raw, tapay nga aging kaitakot-awan pa'y laeng. Sige, basta no da problema, awagan na kadagos. Sapay agmay-may saka mo't gayam dita. Wen, Manang, di kagdanag. Kun amangan numadamdamalaeng at danton ni Aya. Ay, parbangunan ng awan pa'y ni Aya. Napananangatan. Amungatan ni Rodel asaan nga agawit ita. Ken no sa dino tinapanan na. Madlaw ko akasla masursurunan ang mga asikaso kanyak. Sa bagay, diyak mo't di mababalaw. Imbis nga imayak dito ang makatulong. Saan mo't tamay saak pa'y kit di asikaso kadakwada. Nasingpet ni Rodel a kaanakak. Ngumadaw gali ni Aya ajak magustuhan. Ay hapaw agkiraos pa'y kit din titsan ko. Talaga mabisiin ako ng awan mo't timaramidak tamarigatan na katumakder ken magna. Ay saan abalin? Uminumaklay ti danuman sa akong turugan ti besin ko. Amangan no sumangpat tumutlaangan ni Aya. Hello, Aya. Sa dinutayan mo? Imawag ka ni Uncle. Saan ka na nagawid idirabi? Pasensya kan. Ada ngamin inasikaso may tigayam ko. Kat saan ako na nakaawid. Ada kami pa lang dito lugar daging kaita. Kaya't mo asawan, saan ka pa yung agawid? Kasano ni Uncle? Asino ti mga sikaso kun kuha na? Amumot niya darikrik naan na. Asino nga'y tagluto iti kanan na? Ne, saan ka nga agungat Sa anak ababaunan, tapno ibantay ko ti bagig ka ni uncle mo. Jakmat imbaga ti kasta. Ngamasyan ka kumamot kun kuha na Di pa'y saan pa'y anangan naging gaita. Amumot sa anak pa'y lang nga makaawid. Pasensya kan, numadapay naskan nga si kaswag. Numadanagan ka ni uncle mo, di awagam ni nanang mo. Tapno isupay laang ti mapan mangkita ka ni uncle mo asator. Anya? Una yung tikasta pa nagsasaum Aya. Una yan.
Nanang, anya tinapasama ka ni Uncle Sator. Imawag kanyak, kat kasta unay akapsot na, iso anapanak adagos iti dagusyo. Dinanon ko nga awan puot nan, iso nagpatulong akadag iti kaaruba yu kat impanmin dito ospital. Anya? Saan gayam anang nangan manipod pinanawan ni Aya. Di nakabaalan ti agluto iti kanin nagapo iti rikrik na haan na. Ti awanan ba na babae? Imbilin ko pa'y kankuanan ni Uncle Sakbay apim manawak. Kan inawagak pa'y. Sabali pa'y nga ti sungbat na kanyak. Anak ko, mariknak amasurun ti kaayan-ayat mo kan ni uncle mo. Iso apin anawan na kan binaybayan na. Nasa isaya at salaangan nga ala akon ijay balay ni uncle mo. Ijayan nga agnaad. Iawid kun taon apaman ang makarwar dito ospital. Ay, kaasimot ni uncle mo, anak ko. Pasensya kayo, Nanang. Jakmat pagaro pa na maiturod ni Aya nga aramidan ti kastoy kan ni Uncle Sator. Bayan nyo, kasaritak ni Aya apaman na sumangpat. Saya atom laang ti makisarita kan kuana, anak ko. Jak kayat ani uncle mo ti agbalin arason ti diyo pa nagkinaawatan. Amok anapatagkan ka ti kaayan-ayat mo, anak ko. Podno day ta, Nanang. Ngamit ti kastoy nga inaramid na kan ni Uncle. Namimpinsanin anapunas ti panagayat ko kuana. Napatpatag nga amang kanyak na Uncle Sator ngam ni Aya, Nanang. Amuyumot nga imbilang ko nga amak na Uncle. Nasakit para kanyak ti kastoy anapagtang ni Uncle Sator. Ay, ngam anak ko. Awan ti umasping iti imparik na ni Uncle apan ang ipatag kanyak, Nanang. Katjak mabalin niya isukat ni Uncle iti ure asino man. Masukatan ti nobya, Nanang. Ngam saan to apulos ang masukatan ni Uncle anang iparik na kanyak iti pamatag ti maysa nga ama. Apaman arimuarak iti ospital, Manang, inyawid na kon ti kabagis ko iti balayda. Iti panagtalinaed ko iti ospital, iti sumagmamano nga aldaw, naagasan ti sakit ko. Kat ita, saanan akanayon asumidir, ti sigod a marikriknak. Nagsinamat da Rodel, kan tinobya na. Uray kasano ti panangalukoy ko kan ni Rodel, asubyan na tinobya na, takunak nga amangan no agbaliw to matlaeng, ngam talaga asaanan asinubyan pa'y ti kaanakak. Kunana anaimbag kano taita na sa papay, kat naamuanan ti pudno nga ugali ni Aya. Itamanang agmaymaysan ni Rodel iti pagnanaadan na, kat pasaray agawid iti balayda, tapno umaynak kumustaan. Nagasatak manang, tauray saan kami anaparaburan iti anak, iti daydi pimusay nga asawak, at damat ni Rodel anakarkaro pay ngem ama ti pangibilbilangan na kanyak. Kan adampay ti kabagis ko nga aging gaita, kat di nalinipat ti Karina kadagiti naganak mi, adinak tubaybayan akabsat na. Daytoy ti pakasaritaak, Manang. Toy pagayam mo, Sator. Pagayam asator, kas itinakunam iti surat mo, nagasat ka, tanaaddaan ka iti kaanakan nga amuna asubalitan amin apanangipateg nga impaay mo kankwana. Kastamatan iti manangipateg akabsat, nga amuna akailalaan ti kabsat na, akas iti kabsat mo. Napintas apagtuladan ti kinabigket ti pamilyayo. Kat amok,
Anakaibati daytoy iti nabalitukan nga adal, kadagiti naayat amang tartarabay iti programa tayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapuna